Società Astronautica Space Exploration Technologies, Tecnologiae Explorationi Spatialis, quae SpaceX vocatur, anno bis millesimo secundo ab Elon Musk condita, princeps munus suscepit colonias humanas constituendi in Marte planeta hoc saeculo. Cum pretium navicularum in spatium deducendarum tam magnum sit, NASA Space Shuttle, quinquaginta quinque millibus talerorum singula kilogrammata ferre solevat, SpaceX societatis meta maximi momenti est diminuere hoc pretium. Quam rem sit pretium deducendi in spatium tam magnum? Apollini Saturn quinque puer Aulus septimo decennio saeculi praeteriti nullam parta apparatus ad sequenti itinera servabat. Neque veiculum princeps illius space shuttle facile vilivere formatur inter deductus. Enim vero, quisque deductus space shuttle plusquam quingentis millionum talleris ad totum deductum per agendum constabat. Compara, si quis transatlantico oceanum aeroplanum Boeing 747 singulo tantus usu ectus esset, quod inde aeroplanum illico disigeret, et ille millionum talerorum pretium procit inere solveret. Propterea quod multis citatis usibus priora societatum veterum vehicula caruerunt, noa societas SpaceX rocetas suas aliosque apparatus, qui decies, genties, miliesque ad spatium volent extruit. Aquam vi societas privata, id est extra solita aeronautica industriam, quae patriarum variarum stipendii salitur, nil hominus SpaceX primum omnium gentium, sum puer aulo orbitarem, ut putae Falco 9, denu in terra, seu etia non unquam mari in lintre, tuto recepit. En roceta septuaginta metra longa, seducit ad lintrem quo insidet, ut possit iterum post aliquo dies volare. Onera sua rursus ad spatium vehens. Nemo unqua ante tale factum tam grave quam mirificum executus erat. Hi Falco 9 puer Auli iam plus quam quinquagies tute revenerunt ad terram. Nec alias societas, nec patria operis veteribus simile conamen adu causa est. Propter hoc, pretium deducendi ad orbitam telluris diminutunst vigies. Duobus millibus septingentis viginti talerorum tantum singula kilogrammata SpaceX potest iaculari ad spatium. Dunc Falcon Heavy anno bis millesimo duodevicesimo primum deduxerunt. Miramini ut binae columnae puer aulicae roceta auxiliare suius apparatus septuaginta metrorum proceritate rediant ad terram firmam. Marte autem ad planeta attingendam Starship systema dibebitur. Omnius apparatus parte iterum uti possunt. Navi spatialis ipsa, quae proprie Starship nominatast, cent homines ad lunam, Martem, aliaque corpora cae lestia portare puterit. Sua roceta prima vocabitur superevi, et aic et illa genties vel pluries volare poterunt. Ob hoc identide usum Starship minusquam trigentis talleris mirabile dictu singula kilogrammata iaculabitur, genties minus quam cum Space Shuttle. NASA cum Space Shuttle programma anno bis millesimum decimo terminaverit foedrationis russicae rocketis suos astronautas ad internationalem spatialem stationem, quae ISS inscribitur, ursorum benignitate, nec non haud barro pretio singulis deductibus misit. Itaque SpaceX collocatus est a NASA, uti astronautas americanos, sociosque aliarum patriarum,
suo falcon novem, et dragon cru navicula adieses veheret. Et odie, mensis mai anno bis millesimo vicesimo, nas a primu inde ab anno bis millesimum decimo, tandem, opis SpaceX, de nuo nauta stellaris et terra americana misit. Et societati SpaceX et NASAe congratulor. Somnium coloniarum martianarum indies crescit. Si meis coiptis favere velitis, potestis apud Patreon. Patroni anim mei multa beneficia cipiunt. Exempli gratia, libros audibiles sive acroaticos. Licetque meos libros acroaticos secus emere apud meam taberna retialem lucranieri audiobooks. Cura tut astronautice valeatis.